Porque ni sai di che ero un caso. Hai capito che cosa? Perché mi sesta? Ni, tu che da sarò te vesti iosca. Volta carica, volta carica. Sa coge net. Arraio in lita min taccan. Loe, e all'ultimo sussilvato. Ni. Thank you.
katusas. Täit sä tyhjäks tõmmatud kord! Nüüd on jõude, kord ei paistagi. Nii! Austatud taamed ja härrad, kõik väikesed ja suured, pisikesed ja kallid, hüppalukkused ja laupäritused, seda moodi tagasi hoidlikku vaatamäeguga, on Tallinn